Etia aji la khobor tu le janai di ase. Bola ase, moikhan Naga manu bishi deri pra Naga political issue laga opor te ketia etu solution pabo koina rukhi thaki ase. To eneka te Agriculture and Cooperation Minister G Kaito Aye pra jagadi Thursday din te koa ase ki kunba leaders khan tu le Delhi te jaise na ase, central leaders khan logote kinika Naga solution tu le pabo lage, ki laga hisab te pra pabo lage, etu khan laga opor te notify kuribole karne tai ke koi dibole nimite jaise eneka tai pra koa ase. Tai koa ase ki hoi Naga political solution pabole te problems bishi ase, etu deny kuribole na para laga ase ena koa ase. Aru tai pra etu bi koa ase ki intentionally aru unintentionally, jani kena na jani kena rasta tu le block kuri ase, rukai ase, rasta tu bon kuri di ase ena koa ase. Aru law and order tu le ketia friendly na hobo, naturally kam sob tu le slow hoi jai, aste hoi jai ena koa ase, kam tu jaldi na pare, rasta na khule ena koa ase. Aru etu laga vajai pra hi etu India te alag alag states logote moikhan khitabole na pare kena ase, etu cooperative sector te bi eneka tai pra koa ase. Ao Baptist Arogo Mungdang, Nagaland Baptist Church Council aru sob stakeholders khan mili kena etia kuntu moikhan Nagaland te Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989, kuntu laga act pra tu le nisha pani bana laga, ania laga, bika laga, kha laga bon kuri ase. Etu phelabole laga charcha jadam te tai pra koa ase, etu phelabole na hoina etu rakhibi aru bishi majbut kuribi eneka koi ase. Tai pra koa ase, etu kile phelabole mon ase koile, sobse zarurat point tu duita manu khan pra charcha jai etu la opor te. Ekta tu state government khan tu le revenue loss hoi ase, poisa etu te pra kamabole thakia na kamai kena ase. Aru kineka Assam government khan tu le eneka nisha pani te pra etu poisa kamai ase, etu la opor te taikhan nuksan hua laga opor te bhabi ase na ase. Aru ekta party khan pra tu le etu nishina nisha pani bon kura ni black te pra etu na hua laga mix kura laga duplicate khan ani na bikai na etu pra health bia hua laga utu la opor te concern ase na ase. Tai koa ase etu duita bi understandable ase na ase, duita bi etu thik ase, concern tu hobole zarurat ase na ase. Hoile bi alcohol itself, etu nisha pani tu le ekta bi positive nai, tai laga bhal quality ekta bi nai, etu kha pra manu bhal hobole laga eneka koi ase. Tai koa ase etu pra tu le manu laga individual laga health, gao tu le bia kuri etu nisha pani kha pra, aru sobse zarurat tu le family te aru community te etu nisha pani kha pra ghor te maiki mota majo te, baba ama majo te, sathi sathini majo te jhagara kura laga, etu pra manu laga relationship tu le bishi bia kuri die eneka koi ase. Naga Students Federation khan pra state government khan logote appeal kuri ase ki NSSB, Nagaland Staff Selection Board laga under te pra ki ki etu post khan tu le recruit kuribole ase, etu tu le deri na kurina jaldi hi shuru hobi eneka koi ase. Tai pra koa ase ki judi state government khan pra etu action lua tu le failure hoise koile, jaldi shuru kura nai koile, aru aspirants khan kun khan etu likha pura thik thak thaki kena etu nokri napai kena bohi ase, deserving thaki khan, etu khan ke dabai dia tu le taikhan pra chop chop na bohibo eneka koi ase. Etu karne jaldi hi etu tu le shuru kuribole nimite koa ase. Aru etu implement kuribole te ki ki pra hoile bi etu rukhabole na dibi, etu implement kuribole lagi ase eneka taikhan pra koa ase. Aru tai pra etu bi koa ase ki etu NSSB policy laga under te area ki ki problems khan thaki ase, gap thaki ase, etu bi jaldi hi etu problem tu le solve kuribi eneka koi ase. Aru etu sob manu laga faida nimite, koa nishina likha pura thaki khan, specially youth khan, unemployed youth khan nimite etu jaldi shuru kuribi. Aru through open, free aru fair examination process pra etu kun khan hak ase, etu khan ke dibole ke deprive na kuri dibi, etu khan laga rasta tu na rukai dibi eneka koa ase. Aru tai pra koa ase ki state government khan pra NSSB policy implement kura te tai pra full support extend kuribo eneka koa ase. Aru etu government laga service te khushibole nimite 2 saal laga relaxation kuntu dise, etu la opor te tai pra government logote thanks janai di ase. Khobor hisab te koa ase ki dunia te one in five people tu le, yani panch jon majo te ekjon manu tu le disability, theng hath bia hua laga etu nishina laga ase eneka koa ase. Aru statistics laga hisab te world population, etu dunia te kiman manu thaki ase, etu majo te pra 15% tu le etu nishina theng hath bia thaki laga differently abled kuntu manu koi, etu nishina manu khan ase na ase, kuntu tu le 1 billion people ase eneka koi ase. 2011 census laga hisab te India te 26.8 million disabled manu khan ase eneka koa ase, aru moikhan Nagaland te 29,631 ase eneka koi ase. Etu tu le State Commissioner for Persons with Disability pra koise eneka koi ase. Tai pra koa ase etu theng hath bia na hoile differently abled manu khan tu le exist kuri ase, taikhan thaki ase. Hoile bi taikhan tu le thakia na thakia nishina, taikhan thakia laga eku na thakia nishina, matter na thakia nishina thaki na ahishe ena ase. Tai pra koa ase ki etu moikhan negative etu khan nimite, disabled, differently abled khan nimite negative bhabana nai ena tu kobole naparibo eneka koi ase. Etu tu le ase na ase, moikhan la dimag te pra aru moikhan nabhabile bi tai nijor ekla te pra etu nishina ase na ase. Tai laga khud experience bi, tai bi etu nishina accident hoi kena eneka hoi ja piche te yat ahishe na ase ki, kitia bi tai pra etu nishina disabled manu khan nimite bhabia nai ena koi ase. Unaware thakishe etu koi ase. Najani kena, nabhabi kena thakishe ena koi ase. Etu karne awareness bi bishi zarurat ase society te etu nishina dunia te, sob dunia te etu nishina thaki ase. Etu karne tahan ke kina moikhan respect dibo lage aru tahan laga hak ki ase etu ke deprive na kuri dibole aru sob ke equally moikhan treat kuribole, respect dibole tu bishi zarurat ase. Aru etu tu koa nishina ghor te pra lui kena society te moikhan awareness phelabole zarurat ase. Khobor hisab te janibole pari ase ki ja kali 10th of March te moikhan Nagaland government aru Hyderabad based laga independent power producing company Halo Energy Private Limited takhan tu le power purchase agreement tu le sign kurishe na ase aru moikhan state te first greenfield solar power project tu le set up kuribole ase ena ase. Etu tu le 20 megawatt power project ase ena ase, 120 acres inside Ganesh Nagar Industrial Area, Dimapur te etu set up kuribole ase eneka koi ase. Etu la project te total rupees 120 to 30 crore poisa tu phelabole ase ena ase. Aru 25 years laga duration agreement tu le sign kuri kena ase eneka koi ase. Etu laga agreement tu le Advisor Power H Tovihoto IMA, Principal Secretary Power KT Phizo, etu khan laga presence te pra sign kurishe ena koi ase. IMA pra etu laga occasion te koishe ena ase ki power, energy, gas etu khan tu le ekta state na hoile nation ke develop kuribole bishi zarurat ase ena ase. Hoile bi moikhan Nagaland tu le etu state own laga bi generating laga projects khan tu le bishi komti ase ena ase. Aru private laga hoile bi bishi komti ase ena ase. Hoile bi tai pra inform kurina koi dishe ena ase ki kunba hydro power projects khan tu le itya khotom kuribole baki te ase ena koi ase koi. Aru utu khan khotom kurishe koile 300 to 400 megawatts nishina etu power generate kuribole pare laga expect kuri ase aha laga din te eneka koi ase. Panchta states te assembly election thakia laga tu le ja kali 10th of March te result olaishe aru Election Commission of India khan pra final result tu le di ase. Etu laga hisab te Uttar Pradesh te bi etu BJP pra jitishe 255 seats pra, aru Punjab te tu le Aam Aadmi Party pra 92 seats pra jitishe. Tahan tu tate tu le ekdam sapha hi kuri dishe. Uttarakhand te bi 47 seats pra etu BJP pra jitishe. Aru Goa te bi tahan pra jitishe, hoile bi tate tu majority tu pa nai ena koi ase. Aru Manipur te bi tahan pra jitishe. Tu hoile etu bar panchta states te assembly elections thakia te charta states te tu le BJP pra hi jitishe aru ekta te AAP, Aam Aadmi Party pra first time Delhi pra bahar jitishe. Ukraine laga defense minister pra koi ase ki itya ja 2 din hapta majo te pra 1 lakh nishina etu Ukrainians khan tu le country laga territorial defense unit te join kurishe ena koi ase. Hoile bi etu public khan untrained civilians khan tu le frontline battles te tu le war te tu le tahan ke napathabo eneka koi ase. Tar pra koi ase tahan ke pathabole kam hi nai ena koi ase. Itya gumti hoile bi Ukrainian laga sipai khan gumti hoile bi tahan tu le bishi bhal pra train kurina ase, motivated ase. Etu karne tahan pra Russia laga sipai khan iman bunduk kuli thakila bawajud bi etu itya tak fight back kuribole pari ase. Etu karne tahan ke tu khali self defense nimite hi ase, war te tu napathabo ena koi ase. Khobor hisab te janibole pari ase ki Ukraine laga sipai khan pra tu le top Russian commander kuntu ke tu le Russian laga President Vladimir Putin pra Order of Courage koina award bi dishe ena ase. Utu manu ke morai dishe ena ase. Moikhan noksa te dikhibole pare etu koi ase Putin laga osor te khara kura. Aru etu manu nishina dangor manu commanders khan tu le panch jun nishina ke morai dishe ena koi ase. Etu Ukraine khan pra claim kura ase. Aru etu manu ekta kuntu murishe etu tu le tahan etu tank khan lui kena ena ahala te attack kuri kena morai dishe ena koi ase. US khan pra koi ase ki Russian laga sipai khan Ukraine laga capital Kiev phale ja la tu le 3 miles closer ahi ase ena ase. Yani etu kilometer te aise koile 4 kilometer pra bishi ase, 5 kilometer olop pra na buji kena etu nishina osor phale aru age jai kena ase ena ase. Ukraine laga capital phale osor ahi kena ase eneka koi ase. Aru Russian laga missile pra etu ekta residential building te public thaka la te attack kuri kena 12 family members thakia majo te 11 manu ke morai dishe ena ase. Utu la picture tu le online te manu share kuri ase aru bishi manu khan mon dukh hoi ase. Russia laga President Putin pra tu le Russian Security Council meeting te koise enaka ase ki volunteers khan kun manu khan etu Russian laga sipai join kurina Ukraine laga sipai khan logote fight kuribole mon ase, utu khan ke tohle welcome ase ena koise koa ase. Moikhan noksa te dikhibole pare etu tohle dunia laga world's longest car ase ena ase, sobse lamba gari ase ena ase dunia te. Aro tate swimming pool khan bi ase ena ase, helipad khan tak bi ase ena ase. Aro tai pra hi etu 60 feet lamba thakishe ena ase. Poila tu, the first bana time te 1986 te. Etu piche te aro bi 100 feet aro poila pra lamba kurina khud tai nijor laga Guinness World Record bi aro break kurishe enaka koi ase. Etu tohle important nahoi hoile bi knowledge karne ase. Kuntu nodi te bishi khatarnak laga machi shark koina thake, manu khan khai thake. Etu laga machi tohle khuma time te bi tai laga suku khuli kena khumai na ase. Aro kunba tohle khali 5 minute etu nishina hi close thake na ase tai laga suku. Hoile bi tate bishi bhag tohle khuli kena hi khuma time te bi khumai enaka dan study kurila ase janabole parishe enaka koa ase. Aji laga khobor enaka thakishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob mane stay strong, stay safe, pray for the world. Kuknale.